1 Samuel chapter chake cha 17. Page ndi 266. Tiyambira kuwerenga pa ndime ya 1yo. Tiwerenga modumphadumpha chifukwa cha nthawi, nkhani ndi yayitali. Kuyambira vesi ya 1, mawu otsogolera: Davide apha Goliyati. Pamenepo Afilisti anasonkhanitsa makamu awo ankhondo naunjikana ku Soko wa ku Yuda, namanga zithando pakati pa Soko ndi Azeka ku Efesi Damimu. Ndipo Sauli ndi anthu a Israeli anasonkhana namanga zithando pa chigwa cha Ela, nandandalitsa nkhondo yawo kuti aponyane ndi Afilisiti. Ndipo Afilisti anaima pa phiri tsidya lija, ndi Aisraeli anaima pa phiri tsidya lina, ndipo pakati pawo padali chigwa. Ndipo ku zithando za Afilisti kunatuluka chiwinda dzina lache Goliyati wa ku Gati, kutalika kwache ndiko mikono 6 ndi chikhatho, ndipo anali ndi chisoti chamkuwa pamutu pache, navala malaya aunyolo olemera ngati masekeli 5,000 ndi zamkuwa, nakuta msongolo wache ndi chovala chamkuwa, ndiponso pachikota pache panali nthungo yamkuwa, ndipo mtengo wa mkondo wache udali ngati mtanda owombera nsalu, ndi nkhali la mkondowo linalemera ngati masekeli 501 achitsulo. Tidumphe tipite pa verse 12. Tsono Davide anali mwana Muyefurati uja wa ku Betelehemu Yuda, dzina lache ndiye Jese. Ameneyu adali nawo ana amuna 8, ndipo m'masiku a Sauli munthuyo anali nkhalamba mwa anthu. Ndipo ana atatu aakulu a Jese anatsata Sauli kunkhondoko, ndi mayina awo a ana ache atatuwo adapita ku nkhondowo ndiwo Eliabu oyambayo, ndi mnzache omponda pamutu pache Abinadabu, ndi wachitatu Samu. Ndipo Davide anali wotsiriza, ndi akulu atatuwo anamtsata Sauli. Koma Davide akamuka kwa Sauli nabwerera kudzadyetsa nkhosa za atate wache ku Betelehemu. Ndipo Mfilisitiyo anayandikira m'mawa ndi madzulo nadzionetsera masiku 40. Ndipo Jese anati kwa Davide mwana wache, Uwatengere abale ako efa wa tirigu uyu wokazinga ndi mikate iyi 10, nuthamangire nazo ku zithando kwa abale ako, nunyamule ntchichi izi 10 zamase ukapatse mtsogoleri wa chikwi chawo, nukaone mmene akhalira abale ako, nulandire chikole chawo. Tsono Sauli ndi owa ndi anthu onse a Israeli anali m'chigwa cha Ela ndi nkhondo ya Afilisiti. Tidumphenso tipite pa vesi namba 26. Ndipo Davide analankhula ndi anthu akuyima pafupi ndi iye nati, Adzamchitira chiyani munthu wakupha Mfilisiti uyu ndi kuchotsa thonzo lache pakati pa Israeli? Pakuti Mfilisiti uyu wasandulidwa ndiye yani kuti azinyoza makamu a Mulungu wamoyo? Ndipo anthuwo anamiyankha motero nati, Adzamchitira munthu wakumupha iye mwakuti mwakuti. Ndipo Eliabu mkulu wache anamumva iye ali nkulankhula ndi anthu. Ndipo Eliabu anapsa mtima ndi Davide nati, Unatsikiranji kuno? Ndi nkhosa zija zowerengeka unazisiya ndi yani m'chipululu muja? Ine ndidziwa kudzikuza kwako ndi kuipa kwa mtima wako, pakuti watsika kuti udzaone nkhondoyo. Ndipo Davide anati, "Ndachitanji tsopano? Palibe chifukwa kodi?" Napotolokera iye kwa munthu wina, nalankhula mawu omwewo, ndipo anthu anayankhanso monga momwemo. Tipite paselipo, ndime ya namba 38. Ndipo Sauli anaveka Davide zovala zace za iye pamutu pace, namvekanso malaya aunyolo. Ndipo Davide anamanga lupanga lace pamwamba pa zovala zace, nayesa kuyenda nazo, popeza sanaziyesera kale. Ndipo Davide anati kwa Sauli, "Sindikhoza kuyenda ndi izi, pakuti sindinazizolowera." Nazivula Davide, natenga ndodo yace mdzanja lace, nadzisankhira miyala isanu yosalala ya mu mtsinje, nayika mthumba la kubusa limene anali nalo, ndilo chibete, ndi choponyera miyala chinali mdzanja lace. Momwemo anayandikira kwa Mfilisitiyo. Ndipo Mfilisiti anadza nayandikira kwa Davide, ndi wonyamula chikopa chache anamtsogolera. Ndipo Mfilisiti, pakumwazamwaza maso ndi kuona Davide, anampeputsa, popeza anali mnyamata wace wofirira ndi wankhope yokongola. Ndipo Mfilisiti anati kwa Davide, "Ine ndine galu kodi, kuti iwe ukudza kwa ine ndi ndodo?" Ndi Mfilisitiyo anatukwana Davide, natchula milungu yace. Ndipo Mfilisitiyo anati kwa Davide, "Idza kuno kwa ine, ndidzapatsa mnofu wako kwa mbalame zamlengalenga ndi kwa zirombo zakuthengo." Ndipo Davide anati kwa Mfilisitiyo, "Iwe ukudza kwa ine ndi lupanga ndi mkondo ndi nthungo, koma ine ndafika kwa iwe mdzina la Yehova wamakamu, Mulungu wa ankhondo a Israeli, amene iwe unawanyoza. Lero lino Yehova adzakupereka iwe mdzanja langa, ndipo ndidzakantha ndi kukuchotsera mutu wako. Ndipo lero ndidzapatsa mitembo ya makamu a Afilisiti kwa mbalame zamlengalenga ndi kwa zirombo za dziko lapansi, kuti dziko lonse likazindikire kuti kwa Israeli kuli Mulungu." Amen. Amen. Tipemphere. Atate, mawu anu ndi moyo. Tithandizeni kuti inde mawu yawa achite cholinga chake mkati mwa mitima yathu. Mwatipatsa mawu yawa, Ambuye, ndi cholinga. Kwaniritsani cholinga chanu mu dzina la Yesu Khristu, amen. Amen. Amayi ndi abambo, mmawa uno tifuna tingophunzitsana pa mawu amene tawerengawa, pamutu wakuti mphamvu ya chikhulupiriro. Tifuna tingothandizana za mphamvu ya chikhulupiriro. Nkhani tikuyipeza payi ndi nkhani imene mmene Ambuye amavumbulutsa buku limeneli, mmene ndimawerenga, ndaonamo zinthu zingapo zodabwitsa zimene ku munthu sizinayenera kutheka ayi. Mfumu Sauli inali mfumu yoyamba ya ana a Israeli, ndipo pokhala mfumu yoyamba ya ana a Israeli, tikumbukire Israeli kuyambira kuchiyambi adayenda akulimbana ndi adani osiyanasiyana, ndipo uyunso anali mdani wina, Goliyati, amene adakhala akumenyana ndi Israeli, ndipo Israeli adakhala akukanthidwa nthawi zambiri. Ndipo tamva mkati mwakemo kunena kuti Sauli anadzikonzekeretsa kupita kukakumana ndi gulu limeneli la Afilisti motsogozedwa ndi mtsogoleri wawo Goliyati. Tiyakunena kuti Goliyatiyu kutalika kwake, tamva mmene timawerenga muja, ndi zovala zimene adavala pa thupi lake, ati zinali zolemera masekeli 50. Mwa njira ina nkunena kuti zovala zokha zimene Goliyati adavala zimalemera 50 kg. Ndiye kuti munthuyu sanali munthu wamba, anali munthu woopsa kwambiri m'maonekedwe ake. Ndi zitho zake zimene anali nazo. Ndipo tikumva kuti Sauli anasonkhanitsa asilikali ake, napitanso ku chigwa cha Ela, nayang'anana ndi Mfilisiti ameneyu pamodzi ndi asilikali ake ankhondo. Ndipo mkati mwa kudzikonzekeretsa nkhondo, tamva kunena kuti Jese anali wokalamba, amene ndi atate wake wa Davide. Koma mkatimo tikumva za akulu ake Eliabu, amenenso inde analipo atatu amene anatsogozedwa ndi Sauli ulendo kunka kokamenya nkhondo. Ndiye akuti Jese adamtuma Davide, "Pita kuja kuchigwa, ukapatse abale ako efa uyu komanso ufa uwu, kuti inde zikawathandize." Ndipo Davide mmene akunyamuka akupita kumeneku, mu mtima mwake sakukangopereka chakudyachi ayi. Wakhalanso mu mtima mwake wapanga chiganizo chakuti nditakaona nkhondo mmene ikuyendera. Aleluya! Ndiye Davide akuti anafika, nafika kwa mkulu amene amayang'anira nkhondo, napereka katundu uja. Koma mkati mwa kuyang'anayang'ana, Davide akunena kuti anazindikira kunena kuti Mfilisitiyo ali kunyoza kwambiri ana a Israeli. Ndipo pamene akunyoza kwambiri ana a Israeli, zidampweteka mkati mwa moyo wake, ndipo adayamba kulankhula ndi anthu akunkhondo kuti, "Bwanji kodi inenso ndijoine nawo nkhondo imeneyi?" Aleluya! Ndiye ndakamba kuti mmene ndimawerenga mawu amenewa, ndimaona zinthu zina zake zosatheka ayi. Davide ndi mwana wachichepere m'banja la Jese, kambusa, sikadakhalenso ndi pabanja nkomwe ayi. Ndikamwana chabe kakuweta mbuzi, kakuweta ng'ombe, ndiye kakubwera pakati pa anthu akuluakulu, mfumunso ili pompo. Ndiye kakumuona, kakuona Goliyati mmene akuonekera. Ndiye Davide akuchita challenge Goliyati. Amen. Zinthu zimene zinali zoti ngakhale Eliabu mukumva akumuwuza kuti, "Kodi iwe unabwereranji kuno? Ndikudziwa moyo wako umadzitukumula kwambiri. Unena kungonyamuka udzipita kubusa. Ufuna ukhale ngati ndani pano?" Amen. Ndikambonena kuti tikulingirira za mphamvu ya chikhulupiriro, mphamvu ya chikhulupiriro. Ndiye Davide akubwerera, akupita kwa Sauli, nakamuwuza Sauli kunena kuti, "Ndamuona amene muli kulimbana naye, mfumu, koma ndikupemphani mutandipatsa mpata ndipite." Aleluya! Ndiye Sauli akuti, "Aha, iwe ndiwe mnyamata wachichepere, sizingatheke ayi kuti ungathe kupita iwe kukamenyana ndi munthu amene uja, mzosatheka ayi." Ndiye kuti, "Ndipatseni mpata, ndikufuna ndipite. Mukudziwa kodi mfumu, ndinali kubusa ine, ndipo chimbalangondo chinabwera, mkango unabwera, unagwira ine nkhosa yanga, koma ndinalimbika mtima ndipo ndinalimbana nawo mpaka ndinawukhatsula kukamwa, ndilanditsa nkhosayo." Aleluya! Ndikukhulupirira zidzachitikanso ndi Goliyati izi. Haleluya! Ndiye Sauli pomuona kuti ndi mwana, akunena kuti, "Chabwino, ndamva, komano usangopita chabe ku nkhondo ayi. Ku nkhondo timavala zovala zodzitetezera, ndiye tenga zovala zangazi uvale." Ndiye Davide akuti adaziyesa zovala za Sauli, nayesa kuyenda masitepe awiri, atatu, nabwerera. Ndi akudzamuuza Sauli akuti, "Ah, mfumu, sindingathe kuyenda nazo ayi." Aleluya! Sindinazizolowere ayi. Aleluya! Sindingathe kuyenda nazo ayi chifukwa sindinazizolowere ayi. Ndiye Baibulo likuti Davide adazivula zovala zija. Atatha kuvula zovala za Davide, akuti adangopita mu mtsinje nasakasaka miyala isanu. Yooneka bwino, nayika mchoyikapo miyala, natenga inde chokokera miyala, nayamba ulendo onka kukakumana ndi Goliyati. Aleluya! Komatu Goliyati ali ndi zida, mwala ukulenga. Zida zimene zili ndi Goliyati, mwala umene Davide wanyamula ukulenga. Ameni. Tsono kudabwitsa mwana amene kunena kuti akupita opanda zovala za nkhondo, zida zimene watenga ndi miyala chabe, komanso chida chimene wanyamula iyeyo ndi legeni. Ndi ati akamenyana ndi gulu la Afilisiti, iyeyo ali yekha, pambuyo pake palibenso gulu lina likumtsata. Sauli watsatidwa ndi akulu ake a Davide, ndipo kuli chigulu chambiri cha nkhondo chimene chifuna kuti chimenyane ndi Afilisiti aja, koma Davide akupita yekha. Ndipo mmene akunyamuka, sakuchaukiranso kwa wina kuti mundiperekeze tikamenye nkhondo. Akupita yekha Davide. Aleluya! Ndikukambatu kuti mphamvu ya chikhulupiriro. Ndiye pamene Davide akufika pamaso pa Mfilisiti uja, Mfilisiti akulankhula mawu awo: "Ine ndine galu kodi, kuti iwe ukudza kwa ine ndi ndodo?" Ndodo imene inali mdzanja la Davide ndi ndodo yobusira nkhosa kubusa, siyokamenyera nkhondo ayi, koma ananyamula ndodo yobusira nkhosa kubusa. Ndiye Goliyati akuona ndodoyo ngati chida cha Davide, koma Davide ali chida china mkati mwake chimene Goliyati sakuchiona. Haleluya! Davide ali ndi chida china pa iyeyo, Goliyati sakuchiona. Goliyati wangoona ndodo yokha basi. Ndiye akuti, "Ndine galu ine, kuti iwe ukhoza kubwera kwa ine ndi ndodo?" Ndiye Davide akuti anati kwa Mfilisiti uyo, "Iwe ukudza kwa ine ndi lupanga ndi mkondo ndi nthungo, koma ine ndafika kwa iwe m'dzina la Yehova wa makamu, Mulungu wa ankhondo a Israeli." Aleluya! Chimene adapita nacho Davide pamaso pa Goliyati, "Ndikupita kwa Goliyati ndanyamula Mulungu wa nkhondo wa ana a Israeli, amene mwa ameneyoyo chipambano chilipo." Aleluya! Akukhulupirira Davide kunena kuti, "Ndili kubusa kuja ndili ndekha, ndilibe abale wanga, ndilibe gulu la abale wanga ayi. Mkango udandipeza, chimbalangondo chidandipeza, ndipo ndidathana nazo zonsezo, ndidazigonjetsa, ndidapha zimenezo. Koma mphamvu zimene ndidaphera zilombo zimenezi sizinali zanga. Kumwamba kudatsika nkukhala nane." Aleluya! Ndipo Mulungu yemwe adatsika ndili kubusa pa mkango ndi chimbalangondo akatsikanso pamaso pa Goliyati, ndipo zikatheka. Aleluya! Ndikukambatu za mphamvu ya chikhulupiriro. Ndiye Davide mmene akulankhula mawu awa kwa Goliyati, akupitirira kunena kuti, ndipo msonkhano wonse unazindikira kuti Yehova sapulumutsa ndi lupanga kapena ndi mkondo, pakuti Yehova ndiye mwini nkhondo, ndiye adzakuperekani inu m'manja athu. Aleluya! Mukudziwa inu, Chikhristu nchoyenda ndi chikhulupiriro, ndipo chikhulupiriro chake sitigawanayo ayi, sitigawana, chifukwa mmene ine ndimakhulupirira Mulungu si mmene inu mmakhulupirira Mulungu ayi. Mmene akazi anga amakhulupirira Mulungu si mmene ine ndimakhulupirira Mulungu ayi. Chikhulupiriro chake ncha wina aliyense payekha payekha. Chifukwa chake Davide sadasamale za akulu ake, sadasamale za mfumu, sadasamale za gulu la Israeli la nkhondo ayi. Adayima pa chikhulupiriro chimene anali nacho payekha pa Mulungu wake. Aleluya! Koma mukudziwa ine, ulendo woyenda chikhulupiriro, alipo ena mkati mwa mpingo amafuna kugawana nafe zikhulupiriro, koma mwina chikhulupiriro chawocho nchonga kuti tigwetsana nacho mmavuto. Amen. Nchifukwa chake ndapeza zinthu izi kunena kuti pamene ukumenya nkhondo ya uzimu, unayenera kumdziwa mdani amene akubwera pamaso pako ndi ndani. Choyambirira chimenecho, umdziwe mdani wako amene akubwera pamaso pakoyo ndi ndani, ali ndi mphamvu za mtundu wanji zosiyana ndi zako. Ngati ali ndi mphamvu zochuluka kuposa iweyo, kuthupi ugonja, koma ngati iweyo uli nacho chikhulupiriro cha pa Mulungu, umatha kugonjetsa kuposa mphamvu. Amen. Pamene pagona mphamvu ya chikhulupiriro, umatha kugonjetsa amene ngokuposa mphamvu. Ndi anthu amadabwa, amakhala akambirana, "Zatheka bwanji kamwana ngati aka kangagwetse munthu wachikulire ngati ameneyo?" Ayi, nkhani yake sichinayi, mkati mwakemo muli china chake chimene chikumpanga iyeyo kukhulupirira kunena kuti zimene ndipanga panozi mothandizidwa ndi amene ndikumdziwa ine. Mbali inanso, uyenera kudziwa amene ali nawe ukamamenya nkhondo. Uli ndani kodi? Uli ndi ndani? Ena akamamenya nkhondo ya zibakera amanena kuti adatemera. Ndiye kutemerako kumapatsa chikhulupiriro chonena kuti ndipambana. Mmankhwalamo akuona ngati muli mphamvu ya chipambano. Koma tikamba za nkhondo ya uzimu, nkhondo ya uzimu imene timamenya inuyo ndine ya Khristu pamene tikukhala pa dziko lapansi pano. Tatiyeni timphunzireni Davide akupanga chiyani. Akuyang'ana inde iye amene akakumana naye ali ndi zida za mtundu wanji, ndipo iye akusankha zida zimenenso kwa iyeyo ikako chikhulupiriro zida ndili nazonse ndi zamphamvu kuposa zida zimene zili ndi Goliyati, popeza mu zida zangamo ine sindikupenya zida zokhazi, ndikupenyanso wina amene ali ndi ine mkati mwanga. Aleluya. Afilipi 4 verse number 13 imanena kuti inetu ndipambana chifukwa cha iye ondipatsa mphamvuyo. Amen. Ndiye udziwe amene ali nawe, kunena kuti ukamamenya nkhondoyo mphamvu zako zizichokera kuti pomenya nkhondo imeneyi, kuti iweyo ukapambane. Ndipo amene ali mwa iweyo uyenera kumkhulupirira kuti ali mwa ineyo ngoposa amene ndakumana naye, amene akuoneka pamaso kuthupi ngati wamphamvu woposa ineyo, koma ali mkati mwangayu ngwamphamvu kuposa iyeyo. Davide adayenda mchikhulupiriro chimenechi pokamenyana ndi Goliyati, ndipo zidamthangatira. Atchalenjana tchalenjana. Ndiye mukapitirira kumene tasiya kosawerenga kuja, mukamva kunena kuti Davide adangoyika mwala wake pa legeni napukusa kawiri, katatu, ndipo akuti monga tamvera kuti Davide, Goliyati adali nzovala zolemera 50 kg pathupi lake kuyambira kumutu mpaka kuphazi. Koma apa padali ndithu malo pamene mphumi yake ya Goliyati inali kuonekera papang'ono zedi. Ndiye Baibulo likunena kuti ndi chikhulupiriro chake Davide adapukusa legeni wake naponya, nayang'ana pamene panali inde mpatapo, mwala nukamenya pamenepo. Haleluya! Baibulo limanena kuti Goliyati adagwa chafufumimba. Amen. Mwala umenya apa, mmalo moti akagwe chagada, Goliyati akugwa chafufumimba. Amen. Ndipo pomwepo Davide, mukapita kuwerenga, akuti anathamanga nasola lupanga lake nadula mutu wa Goliyati. Ameni. Ndipo onse aja anali ku nkhondo, ana a Israeli adayamba kuthamangira onse otsatira Goliyati, nayamba kugwira, nayamba kupha anthu ochuluka, kolingana ndi mawu a Davide onena kuti gulu lako lonse ndidzalipereka. Ku mbalame ndipo lidzadyedwa ndi mbalame. Aleluya! Pokalowa m'mudzi bwa anthu anali kuimba nyimbo zotamanda Davide, akuti, "Inde, Sauli anapha, koma Davide wapha zikwizikwi." Aleluya! Pamene udanitu Davide ndi Sauli, pamenepo malo moyamika ine, akayamikanso kamwanaka. Aleluya! Musadabwe nkhondo zikamabwera kwa inuyo pamoyo wa Chikhristu, musadabwe. Ameni. Tili pa dziko lapansi pano, tikumenyana ndi nkhondo zosiyanasiyana, koma sikungotengera kuti kodi inuyo amene akubwera kwa inu kudzamenyana nanu nkhondo ndi ndani, chikhulupiriro chanu nchotani, chili ndi mphamvu ya mtundu wanji chikhulupiriro chanu. Kungokhulupirira kokha kuti Mulungu ndi Atate, nkumabwera ku tchalitchi kudzapemphera mwachizolowezi, kulowa, kupita, kubwera, kudzalowa, kupita, kubwera, kudzalowa, kupita, koma ukuyendabe mu zinthu zimene wadazikhazikitsa kuzikhulupirira zosemphana ndi mawu a Mulunguwo, nkhani yake njakuti ukakumana ndi china chokhoma pamoyo wa Chikhristu, ugonja ndithu. Amen. Kungobwera ku tchalitchi kokha mulibemo mphamvu ngati mkati mwako mulibe chikhulupiriro cha pa Mulungu. Amen. Tili zikhulupiriro zathu ifeyo zimene timakhulupirira tikamabwera ku tchalitchi, mmene timamvera mawu, mmene timatanthauzira mawu. Mvetserani, amayi ndi abambo, mmene mawu a Mulungu akamalalikidwa, mmene wina amawalandira ndi mmene amalandira nzosiyana. Pitani kunjako mukafunse anthu kuti abusa Atambala amalalikira chani lerolo, akakuuzani ziwiri zosiyana, zitatu, zinayi, zisanu, uthenga umwe ndiulalikirawo. Chifukwa nchiyani? Aliyense amamva pake, ndipo pamene wamvapo pamene amagwira, pamene amayika chikhulupiriro chake. Nchifukwa poyenda moyo wa Chikhristu usadalire wina ayi, menya nkhondoyo ndi yako. Davide sakudalira wina ayi, akumenya nkhondo ndi Goliyati, akudziwa kuti ndadzipereka ndekha nsembe pamaso pa Sauli, ndikamenya ndekha nkhondoyo. Ameni. Bwanji tibwere kuthenga wabwino, Yesu mgetsemani adatenga ndani kuti ukapemphera nawo? Petro, Yohani ndi Yakobo. Ndiwo amachita kuwauza kuti chimene ndakutengerani kubwera munomo nchakuti mundithandize kupemphera. Ameni. Ndakutengani inuyo mokudalirani, mundithandize kupemphera. Koma mukawerenga, chimachitika nchiyani? Amen. Wothandiza kupemphera amagona. Amapemphera ndani? Amapemphera ndiye mwini amene akuona zowawa kutsogolo kwa moyo wake, analupitirira kupemphera. Ndiye mati kuuzeni abale ndi alongo, moyo wa Chikhristu, pa chikhulupiriro chathu sitimagawana ayi. Pa nkhondo imene yabwera kwa iweyo, ima iweyo, lankhula kwa amene ukumdziwa kuti akhoza kukhala thandizo lako. Goliyati walankhula kwa milungu yake, Davidenso walankhula kwa Mulungu wake, ndipo tikuona Mulungu wamphamvu ndani. Inu nkhondo zikabwera pa moyo wanu, ndani amene mumakhulupirira? Nchiyani chimene chimaposa mphamvu zanu? Chikamabwera kwa inu mumachita nacho mantha? Koma pa Davide andiphunzitsa onena kuti yense oyenda pa chikhulupiriro cha pa Yesu Khristu, yense oyenda woyika Mulungu patsogolo pa chilichonse chimene akuchita, kulibe champhamvu chimene chingabwere kutsogolo kwa moyo wake chingapambane, popeza ali ndi iyeyo ngoposa onse agonjetsi. Amen. Nthawi zina timadzikayikira, kodi ndekha ndingathe? Ntagwada kupemphera, Mulungu angamve ine? Mwina wapemphera pemphera kumene kuona ngati mayankho sakubwera, koma ndikupemphera ine, sinzoona ine? Ndi amabwera wina dzakuza iyi, muchedwa atu amwana. Napita paseri pa pabwera wina ati mprofeti apa, zimatheka. Amen. Amen. Ine am not against the prophets, ayi, koma chimene tikupanga encourage akhristu anzanga nchonena kuti pamene tikumana ndi nkhondo zauzimu, nkhondo zachikhulupiriro, ngati inuyo moyo wanu mudapereka kwa Ambuye, ngati inuyo moyo wanu mudapereka kwa Mulungu, ngati inuyo moyo wanu mumadziwa amene mukumtumikira, tsekulani pakamwa panu, mulankhule naye. Zitheka ndinu nomwe, zitheka ndinu nomwe. Tsekulani pakamwa panu, mulankhule naye amene mukumdziwayo. Zitheka ndinu nomwe kudzera mchikhulupiriro chanu, kwa muchikhulupiriro muli mphamvu imene imathangatira kuti wokuposa mphamvu agonje, nadabwanso kuti zatheka bwanji. Nchifukwa chake Mulungu ali wazatheka bwanji. Amen. Ndikamba za mphamvu ya chikhulupiriro. Nchifukwa chake Yesu adaona anthu amene wakuti akugona, adangowasiya napita patsogolo nkumakapemphera yekha. Akuti mkupempheramo thukuta lidakha, akupemphera kumeneko, koma thukuta lake la mwazi. Ameni. Ndipo mmene amabwera ukadzutsa kwawo zoti, "Ah, tadzukani, tadzukani, khangati ondipereka ali pafupi, koma nthawi yakwana, gonani tsopano." Anthu anagona kale, akwaza anagonenso. Amen. Chifukwa iye amaona kuti they are useless, chimene watengera palibe chimene apanga ayi, chilichonse wapanga yekha, ndipo kumwamba kwayankha zonse. Ali nacho chikhulupiriro, ndikupita ndikukasenza mtanda, ndipo mu mtanda umene ndikukasenzawo zikachitika nzakuti, koma pamapeto pake masomphenya anga Mulungu wandionetsa kumene ndikupitako, akhala nane ndili pa mtanda. Ndipo pamenepo ngakhale moyo wanga ena akaone ngati kuti ncholinga chakuti mkuja wake ndikautengenso. Haleluya, haleluya. Maofesi aja ku Numeri kuja akukamba za njoka ya mkuwa. Ana a Israeli akuyenda mchipululu, akuti chifukwa cha uchimo wawo Mulungu anawutsira njoka za mkuwa, ndipo anawutsira njoka zimene zinayamba kuwaluma. Komano Mulungu adalankhula ndi Mose apange njoka ya mkuwa kuti aliyense oyang'ana pa njokayo, akangoyang'ana olo walumidwa, achiritsidwa. Aleluya. Kodi zimasowekera kungoyang'ana kapena kuyang'ana ndi chikhulupiriro? Payenera kukhala chikhulupiriro. Monga di chimene apachikapa chingapereke moyo kwa munthu? Ndiye Baibulo likunena kuti ena amene amanyalanyaza, osayang'ana pa njoka ya mkuwayo, adafa mchipululu ndithu, koma iwo amene adayang'ana ndi chikhulupiriro pa njokayo adakhala ndi moyo. Aleluya. Amen. Ndiye tikamba za mphamvu ya chikhulupiriro chimene chiyenera kukhala mwa mkhristu wina aliyense, kuti tione kunena kuti chikhulupiriro ndicho chikhazikitso. Aheberi akutero, chapter 11 verse 1, chikhazikitso cha zinthu zosapenyeka ndi maso ayi. Ndipo verse number 6 ati kopanda kukhulupirira kulibe kumkondweretsa Mulungu ayi. Aleluya. Ngati ufuna kuti Mulungu adzikondwera nafe, panene kukhala chikhulupiriro cha mphamvu cha pa iye, kuti pa china chilichonse chimene tikupanga modalira iyeyo, kuti iyeyo ndiye chipambano chathu, iyeyo ndiye chigonjetso chathu. Ameni. Pali ngadzi pano, pali nkhondo pano. Koti ena idapanga ukangokhala chifukwa adadziwa kuti mphamvu alibe. Amen. Amen. Pachacheya mumati nambala chani kuti pano mukamawerengetsa namba mumati patseja mumati cha 80. 80. Munamotilipa ngati mwe mudziwa zina zimene akuthawa pano panthu palibe tchalichi. Amen. Amen. Tisauzane zabodza panopo kapena kunyengererana ayi. Panopo palibe tchalichi, anthu ena akuthawa zimenezo. Palibe tchalichi. Ndipo amati akamayiona ntchito imene ili panopo ikuwaposa mphamvu, ikuposa chuma chawo. Amen. Ndipo imenena ngakhale chumacho ali nacho akumaona kuti, "Ah, koma ndekha ndingakwanitsa?" Mmene Satana amachitira ndi mmene momwe. Koma timkumemeni kunena kuti ndimafunsafunsa awa chair project, ndimafunsa ndibwera kuti ino muoneka ngati muchedwetsa zinthu bwanji, mungone mapulani, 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 mmene mudayambira mapulani, mapulani, bwanji zikukhala bwanji? Dada abusa iyayi anabwera akusitewo adzaonapo, aoneka anakumana mwina pomatha mwezi uno zenizeni zake zidziwika. Ndiye muone ikayambika ntchitoyo. Amen. Amen. Angakhale wena amene akubwera pakali panopo adzamba kusiya kusowa osaoneka ayi. Chimene chikuwapangitsa kusowa osaoneka, akuti akadziyesa ntchito imene ili pamene paja tingayithe. Haleluya! Davide akuti iyayi, Goliyati uyu kaya mukumuona mwa mtundu wanji, koma ndi Mulungu wanga nzotheka, agonja. Amen. Nemali ndikulimbikitseni ndi nkhondo inanso yomanga chalichi ya uzimu imasowekera kulimba mtima, imasowekera kudzipereka. Kochepa kamene uli nako pereka. Davide sadatenge zida zochuluka, adatenga miyala isanu yokha idakathandiza kugonjetsa mdani wake. Aleluya! Ndipo sadaponye yonseyo, adaponya yonseyo. Davide adaponya miyala isanu yonseyo, umodzi wokha, adatsala ndi 4. Amen. Adaponya umodzi wokha Davide, adatsala ndi miyala 4. Koma mwina nkutheka ku munthu mmene ankatenga 5 ankaganiza kuti mwina ankaponya woyamba ankaphonya. Amen. Amen. Mwina sindzoti chimazinda bwanji, mwina ankaponya wachiwiri ndikamphonya, ndiye nkatenga wachitatu, mwina wachitatu ndimene ukagwire ntchito. Ndi mmenenso ntchito ya Ambuye imakhalira. Nkhondo zina ndi zamatenda zimene ali pakati pathu, ndi chikhulupiriro chilichonse nchotheka ndi Ambuye. Nchifukwa chake ndine tili ndi moyo, sikuti tapambana ayi. Tili ndi moyo chifukwa cha chikhulupiriro, tili ndi moyo chifukwa cha Ambuye. Mu mawu aja amene amatiwerengeranso kuja kwa Roma chapter 5, anakambanso Paulo naye zokhudzana ndi chikhulupiriro chomwecho, kunena kuti popeza tsono tiyesedwa olungama ndi chikhulupiriro, tikhala ndi mtendere ndi Mulungu mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, amene ife tikhoza kulowa naye ndi chikhulupiriro m'chisomo ichi mmene tili kuyimamo, ndipo tikondwera mchiyembekezo cha ulemerero wa Mulungu. Aleluya! Ndikamba za chikhulupiriro. Inuyo ndine timayesedwa olungama ndi chikhulupiriro. Kopanda chikhulupiriro palibe kulungama kwina kulikonse ayi. Tikhoza kumayimba, tikhoza kumalalikirana, tikhoza kumasonkhana kuchalichi, tikhoza kumapanga china chilichonse, koma kopanda chikhulupiriro palibe chilichonse chimene tingapindule pa moyo wa Chikhristu. Pafunika kulimbikitsa chikhulupiriro chathu cha pa Mulungu. Kaya ndi nkhondo zosowa ntchito, tayesa, tayenda, tapita kuti kuti, sulephereka ayi ndithu. Mulungu alipo. Imani ndi chikhulupiriro chanu kuti mzotheka, likubwera tsiku limene inde nkhondo yakusowa ntchito idzagonja, mudzakhala ndi umboni. Amen. Kaya nkusowa kwa mabanja, kaya ndi mavuto a mbanja, mmaona ngati ichi nchipsinjo, ayi ndithu, tsiku likubwera. Limbikitsani chikhulupiriro chanu, nkhondo imeneyo idzagonja. Haleluya! Amen. Mphamvu ya chikhulupiriro. Tangokhulupirirani Ambuye amene mukumpembedzayo, ngwakutha, ali nako kuthekera kuchita chilichonse chimene chonga ngati chosatheka, chitheka ndi iyeyo. Pa moyo wanu, pa banja lanu, pa wana wanu. Chachikulu mudziwe vutolo, ndipo mukalidziwa vutolo, mudziwe zida zake zogonjetsera vutolo. Mudziwenso wina amene akukuthangatani ali mwa inu ndi ndani. Mulungu adalonjeza kuti onse amene adalandira mwana wake adapatsa mphamvu zotchedwa ndani kodi? Ana ake a Mulungu. Tendero mukadziwa ndinu mwana wa Mulungu, Mulunguyo akhala ndinu. Davide adachidziwa chimenechi: "Sindili ndekha, ndine mwana wake wa Mulungu, ndipo Mulungu akhala nane, andithangatira, andigonjetsera nkhondo imene ili kutsogolo kwanga." Zidatheka ndi Mulunguyo, osati ndi Davideyo ayi, koma ndi Mulunguyo. Kudzera mchiyani? Muchikhulupiriro cha iyeyo cha pa Mulunguyo. Aleluya! Amen. Tatiyeni amayi ndi abambo, tikhale okhulupirika pamaso pa Mulungu nthawi zonse. Mulungu bwanji adalitse mawu awa kwa inu ndi ine. Amen.